Ил Дархан Егор Борисов дойду президенэ федеральнай мунньахха туһаайыытын туһунан санаатын үллэһиннэ. Владимир Путин билиҥҥи тас экономическай сыһыан уустугуран турар кэмигэр үлэ сүрүн хайысхаларын ыйда. Бу барыта Саха сирин инники сайдыытыгар сыһыаннаах. Ол курдук, Уһук Илиҥҥи регион сайдыытыгар үлэ салҕанар, Хотугу муора суолунан суолугар болҕомто ууруллуохтаах, предпринимательствоны өйөөһүн күүһүрүөхтээх. Кэлэр сыл республика предпринимательство сылынан биллэриллэн турар, онон федеральнай киин ити быһаарыыта туһалаах буолуоҕа, диэтэ Егор Борисов. Ону тэҥэ кини куораттарга индустриальнай паркалары арыйыы туһунан Путин этиитэ олус тоҕоостооҕун ыйда. Ил Дархан салайааччылаах республика делегацията Москва ахсыс төгүлүн ыытыллар Бүтүн Россиятааҕы транспорт нэдиэлэтигэр кыттар. Манна дойду уонунан государственнай тэриллиилэрэ бөдөҥ транспортнай компаниялар мустаннар, транспорт салаатын инники сайдыытын үлэ-хамнас туһунан кэпсэтэллэр, научно-практическай конференцияларга кытталлар. Россия транспортка миниистирэ Максим Соколов этэринэн дойдуга биир кэлим транспорт ситимэ олохтонуохтаах. Саха сирин кытта сир, уу, салгын транспорыгар бииргэ үлэлээһин салгыы ыытыллыаҕа, өйөбүл баар буолуоҕа. Тыа сиригэр олорор дьиэни ититии ситимигэр холбооһун үлэтэ күүскэ барар. Саха Республикатыгар дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэ Горнайдааҕы филиала Бэрдьигэстээххэ быйыл икки саҥа модульнай хочуолунайы үлэҕэ киллэрдэ. Бэрдьигэстээххэ 180 миэстэлээх саҥа кырачаан ымыылар оҕо уһуйаанын ититэр хочуолунай былаан быһыытынан 2017 сылга үлэҕэ киириэхтээҕэ. Ол эрэн тутуу былаана сыҕарыйан, хочуолунай быйылгы сылга үлэҕэ киирдэ. Түөрт мегаваттан үөһэ кыамталаах хочуолунайга оҕо уһуйаана уонна сүүрбэ чааһынай дьиэлэр бүгүҥҥү күҥҥэ ититии ситимигэр номнуо холбоммуттар. В наш адрес поступило поручение от Илдархана построить котельную, чтобы объект детский сад был введен вовремя. Мы с этой задачей справились. Олохтоохтору хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программа чэрчитинэн тутуллубут 38 нүөмэрдээх хочуолунайга билиҥҥи кэмҥэ биир элбэх квартиралаах дьиэ холбонон турар. Мощности үс аҥар тутталар. О, олох даже еще с увеличением можно было. Бу хана сылга еще икки объект Түөрт операторы кытары биир маастар уонна электрик хочуолунай тигинэччи үлэлиирин хааччыйаллар. Хамнаана хаһаайыстыбаҕа 13 көһүнэн үлэлиибит. Инники уаһыл чох хочуоннайга сылдьыбытым. Куба аа хунньалаҥ бөҕө буо. Переговордары көрөбүт. Олох хайдыытын тэтимэ бу. Даҕатан эттэххэ, быйылгы сылга улуус үрдүнэн уопсайа 100 ыал дьиэтин киин ититии ситимигэр холбонон, олохторо-дьаһахтара биллэ судургутуйда. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Үүт оҥорон таһаарыыны уонна астааһыны өйөөһүҥҥэ улуустарга биир миллиардтан тахса солкуобай барбыт. Бу үптэн үксэ элбэх ынах ыанар ынахтаах илин эҥэр улуустарга тиксибит. Мэҥэ Хаҥалас улууһа 104 миллион солкуобай субвенцияны, Чурапчы 133, Амма, Таатта сүүстэн тахсалыыны, Уус Алдан 66 миллион 316 тыһыынчаны ылбыттар. Оттон Бүлүү эҥэр улуустарга Сунтаар 102 миллион 912 тыһыынча биир мөһөөҕү, атыттар биир мөлүйүөҥҥэ тиийбэт ылбыттар. Дьааҥы, Томпо, Кэбээйи улуустарыгар барыта 105 мөлүйүөн кэриҥэ үбү ыыппыттар. Ордук аҕыйаҕа 6 миллион 173 тыһыынча биир мөһөөҕү Уус Маайа улууһа ылбыт. Бэлиэтээн эттэххэ, кэккэ киин уонна соҕуруу улуустар, ону тэҥэ Дьокуускай эмиэ субвенциянан туһаммыттар. Дьыл оройугар сүөһүлээх-астаах дьон кыстык хайдах ааһан иһэрин, салгыы күөххэ үктэнэргэ диэри от-мас тиийэрин-тиийбэтин быһаарсыллар. Аммаҕа кыстык хайдах ааһан иһэрин билсэр суруктаах тыа хаһаайыстыбатын салаатын салайааччыта Андрей Окороков улуус нэһилиэктэринэн сылдьан олохтоохтору кытта көрүстэ. Болугур тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын үрүн илгэн дэлтээччилэр үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьаллар. Ол курдук быйыл Сайдыы ферма 85 ынах сүөһүнү көрөр-истэр. Олортон 60-чата ыанар ынах. Биһи күннээҕи үүппүт центнер, центнерчэ сүүрбэттэн тахса киилэ үүт ыган олоробут. Данное время уулаах отунан олоробут. Оппуттан үстэн тахса центнердээх. Ону биирдэ группаны сиэн аһаан олоробут оттон. Быйылгы кыстык тэрээһиннээхтик саҕаланан от-мас өттүгэр да улахан кыһалҕа тахсыбата. Ычча сүүнү көрөбүт, 160 төбөлөөхпүт. Өптө. Ону бу күҥҥэ аһатабыт, от биэрэбит уонна ойбоҥҥо уулатабыт былыргылыы. Сүөһү ас туруга үчүгэй. Салгыы Амма Наахара нэһилиэгэр сүөһү сылгы туругун көрдүлэр. Манна тыа хаһаайыстыбатыгар өр сыл үлэлээбит Пахомовтар дьиэ кэргэн уонча сыл анараа өттүгэр бааһынай хаһаайыстыба тэринэн күн бүгүн уонтан тахса ынах сүөһү көрөн олороллор. Ыал ийэтэ Оксана Егоровна хотоммут улахан буоллар өссө да элбэх сүөһүнү көрүө этибит диэн санаатын үллэстэр. Арыалааска арҕаа алаас диэн наһаа үчүгэй туох баар. Урукку былыргы сайылык. Ол онно биһиги бу бороосколору көрүөхпүтүн баҕарабыт. Оччоҕуна биһиги элбэх төрүөҕү да ылыа этибит сайынын уонна бороосколор улаатыар этилэр диэммит. Ити курдук бааһынай хаһаайыстыбалар, кооперативтар үлэһиттэрэ дэлэччи ыаныллар үрүҥ илгэ, хойуу сүөгэй, үүт, суорат буолан үрүҥ ас дэлэй ырааһынан ыал остуолугар тиийэрин туһугар үлэ-хамнас үгэнигэр сылдьаллар. Мария Иванова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Бүгүн Дьокуускайга оҕо сэллигин диагностикатыгар эмтээһинигэр туһуламмыт республикатааҕы научнай-практическай конференция ыытылынна. Бу тэрээһин республикатааҕы оҕо сэллигин эмтиир санаторий төрүттэммитэ 75 сылыгар ананна. Салгыы Любовь Васильева кэпсиир. Бүгүҥҥү конференцияҕа оҕо фтизиатриятыгар тирээн турар тоҕоостоох боппуруостары ырыттылар. Манна бу салааҕа үлэлиир республика бары улууһуттан быраастар, специалистар кэлбиттэр. Хотугу сир усулуобуйатыгар бу ыарыыга профилактика, эмтээһин, чөлүгэр түһэрии уопута кэпсэтии киинигэр турда. Оҕо түбүркүлүөһүн этэр буоллахха, оттон ыарыыны өрүү биһи чинчийэ сылдьабыт. Биһиэхэ итиннэ научнай кадрдар эмиэ элбэхтэр. Онон буоллаҕына биһи ити наука боппуруоһугар сүрдээх активнайдык биһи үлэһиттэрбит фтизиатрдар кытталлар. Олохтон хаалбаппыт, наука интэриэһиттэн хаалбаппыт дии саныыбыт. Конференцияҕа дойду штаты таһынан кылаабынай фтизиопедиатра Валентина Аксенова 2020 сыллаахха диэри дойдуга оҕо сэллигин аҕыйатыыга итиэннэ бу ыарыыттан өлүүнү туоратарга улахан соруктар туралларын иһитиннэрдэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ ыарыһах ахсаана уонна өлүү түбэлтэтэ биллэ аҕыйыыра бэлиэтэннэ. Показатели заболеваемости, которые в целом по России составляют 14,6, это, кажется, у детей, кажется, не очень большой показатель. Но сам факт, что болеют дети, это очень тяжело. Смертность у нас низкая. У нас всего в стране умирают не более 18 детей на всю страну. И в основном это малыши, которые не получили прививку в условиях родильного учреждения. Үөһэ Бүлүүтээҕи салаа үлэһиттэрэ эмиэ кыһалҕаларын үллэһиннилэр, манна саас, күһүн суол суоҕуттан ыалдьыбыт оҕо былааннаах бэрэбиэркэҕэ кэлбэккэ хаалар эбит. Онон улуустааҕы фтизиатр-быраастар бу социальнай ыарыыны туоратарга хайысхалаах үлэни ыыталлар. Оттон оҕолор иһин биир ыарыылара тахса турар. Кэнники сылларга уопсайынан иһин биир элбэх. Ону мин оттон санаторийга миэхэ туох үксүн туох инфицированнай уонна контактар сыталлар. Научнай-практическай конференцияҕа сүрүн уопут быһыытынан республикатааҕы оҕо сэллигин эмтиир санаторий үлэтэ сырдатылынна. Манна этиллибитинэн, медицина киинин 250 койка миэстэтигэр сылга 700 оҕо киирэн тахсар. Онон ыалдьыбыт оҕо уопсай ахсааныттан 67 бырыһыана хабыллар. Бу көрдөрүү Россияҕа биир бастыҥ буолар. Бэйэбит эмтиир результаппыт туох биһиэхэ доруобуйаларын көннөрүнэн тупсан таххабыт тахсыылара тоҕуһан бырыһантан үөһэ. Онон бу билигин үлэлии сылдьар коллектив 230 киһилээх коллектив үрдээх бэйэтин иннигэр туруоруллубут государственнай сыалы-соругу толорон иһэр диибит. Саха сирин фтизиатрдара республикаҕа сэллиги эмтээһиҥҥэ улахан болҕомто уурулларын бэлиэтээтилэр. Кэлэр сылга Дьокуускайга республикатааҕы оҕо сэллигин санаторийын саҥа дьиэтэ аһылыннаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ тирээн турар бары соруктар олоххо киириэхтэрэ. Любовь Васильева, Андрей Асекритов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха сирэ Азия оҕолорун норуоттар иккардыларынааҕы спортивнай оонньуулары алтыс төгүлүн ыытыаҕа. Дьокуускай куоракка күрэхтэһиини тэрийэр комитет мунньаҕа буолла. Билиҥҥи туругунан нормативнай акта улахан аҥара оҥоһуллубутун уонна тас дойду спортсменнарын болҕомтолорун тардар презентационнай үлэ ыытыллыбытын туһунан республика спортивнай оонньууларын президенэ Дмитрий Глушков иһитиннэрдэ. Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга 30 дойдуттан күрэхтэһээччилэр кэлэллэрэ былааннанар. Бэлиэтээн эттэххэ, Греция спортсменнарын күүтэллэр. Спорт бырааһынньыга 2016 сыл от ыйыгар буолуоҕа. Сүтэрсибит сүрэхтэр бу күннэргэ Дьокуускай кинотеатрдарыгар режиссер Никита Аржаков өссө биир дьоһуннаах үлэтэ киэн көрөөччү болҕомтотун татта. Таптал, таҥнарыы, эмиэ да олох туһунан дириҥ өйдөбүл. Баһылай Харысхал сэһэнинэн уһуллубут киинэ ис хоһооно хас биирдии киһини долгутар. Бэйэбит туспа көрүүлээх омукпут дии саныыбын. Ытык омук биир ыраас тапталга тардыһар. Ким эрэ баҕар мөҥүө ардыгар сиилиэ, оттон сорох аһыныа. Ол эрэн сирдээҕи олоххо баар суол. Буолаары буолан, киһи биир тылынан сөбүн-сөтөгөйүн кыайан быһаарбат, өй-сүрэх бүппэт мөккүөрэ, дууһа кэрэҕэ тардыһыыта уонна уостубат үйэлээх таптал. Эдэр саастан бүгэммит нарын иэйии кэм-кэрдии ааспытын кэннэ хаттаан уһуктан, ыал бас-көс киһитэ Михаил Прокопьевич оҕолорун дьиэтин быраҕан, дьылҕатын төрдүттэн уларытар. Режиссер Никита Аржаков драматург Баһылай Харысхал Сүтэрсибит сүрэхтэр диэн сэһэнин ааҕаат, ис дууһатыттан долгуйан тута уус-уран киинэни хараҕар ойуулаан көрбүтэ. Уонна балтараа сыл кэриҥинэн улахан экраҥҥа таһаарда. Айар бөлөх сүрүн көстүүнү Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа, Владивостокка тиийэ уһулла. Биллэн туран, мин айымньы хуруйуттан биллэн киинэҕэ тахсыыта атыннаах баа буолла. Ол гынан уопсай туга туруга олох үрдээч үрдүк сөп түбэстэ диэмин бэйэм үрдээн онтон үөрэбин астынабын. Киинэҕэ тутаах оруолу Анатолий Николаев кыайа-хото арыйда. Онуоха сүрүн герой олоҕун суолун тосту эргиппит быһаарыныытын Анатолий Павлович омнуолаабат даҕаны сөптөөх да диэбэт. Тоҕо диэтэр икки атахтаах ис туруга бүппэт таабырын, кини туох-ханнык иннинэ ытыыр, таптыыр, үөрэр, айманар, тыынар тыыннаах. Киһи таҥара. Ону вот таҥара ханна бар? Бу испитигэр бар таҥара. Испитигэр бар. Киһи бэйэтэ таҥара. Киһи бэйэтин бэйэтэ дьаһаныахтаах. Киһи бэйэтэ ол быһыытынан өйүнэн-санаатынан дууһатынан, сүрэҕинэн-быарынан олоруохтаах буоллаҕа. Ким да ону бобуо буолтаах. Онон сүтэрсибит сүрэхтэр уус-уран киинэ ис хоһооно дириҥ түгэхтээх. Ити эрээри айар бөлөх ис санаата Иван Гоголев-Кындыл муударай тылларыгар иэҕиллэр. Бэйэҥ дьолгор, бэйэҥ соргор кими да күтүрээмэ, абааһы айыһыт да абырыа суоҕа. Олоҕун инник дьылҕан инник түгэни түгэҥҥэ маннык Сэргинэн анньан туран тал диир кэмигэр туох буолуоххун наада диэн. Бэйэҥ санааҕын, бэйэҥ баҕаҕын инники күөҥҥэ буолбакка, хайдах эрэ эппиэтинэстээх оҕустук сыһыаннааххын наада диэн. Үйэлээх сыаннастары өрө тутар дьоһуннаах үлэ Саха сиринээҕи киинэ искусствотыгар дьиҥ кэрэҕэ, үтүөҕэ угуйар ураты суолу арыйар. Бүгүннэргэ сүтэрсибит сүрэхтэр Дьокуускай кинотеатрдарыгар тахсан номнуо үгүс көрөөччү дууһатын ис кылын таарыйан, дириҥ толкуйу, санааны сахта. Екатерина Мосова, Андрей Асекритов, Гаврил Дичков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.